Diopani MSC constituency angkang PWD asai campaign dolong kiking kepatang piapot rada tum Karbiang Autonomous Council kacheri kete geding lapen MLA tumapan kacuro lampi pajir. West Karbiang Hamren constituency arlo Rashtriya Krishi Vikas Yojana asai hem ingnam mande. Dongkamukam asep along inut trial gohan karena bil kirun kerek abang putangka kepanglim. News time nong bani liberta than bang thare harmoni be non bertang tot pet arjik tha Diopani MSC constituency angkang upper Diopani adolong Karbiang Autonomous Council PWD department pe kikim kerang patang pi pontang lopusi aruni phai engkoira ECR ni karnyo sa pherang ke pen berta nang pale Kinam tang ningkan potrok sose labangso adolong kahino ajok ongdung arada tum kisung chitong nang rentilo kinam kewang lo charlie osoma risoi jang kiso kyun e penchenglok chokama mo sitame katora chetong nanglo upper Diopani arada tum Bonta piniar ni anke joy ke joywan nang dolo labang so dolong patang det pen kenon ke ongdung arara tum birta nang pachinia tengke labang so dolong Karbiang Autonomous Council PWD department atum pen nang kerapon tek aputha Karbiang Autonomous Council CM Tuliram Ronghang MSC lapen MLA atum phan kachuro alam the pajirpon West Karbiang Hamren constituency arlo Rashtriya Krishi Vikas Yojana asahem ingnam mandat pusi aruni phai inkoira ECR ni karnews asahem along bertana pale Labangso Rashtriya Krishi Vikas Yojana 2007-2008 aningkan si sarkar pen paklang ponlo sitame Ladakh Karbiang Hamren constituency arlo kedo Rashtriya Krishi Vikas Yojana pen 2014 aningkan chitti nipai troxy arni long e somponlo Long e sompon det pen piniar ni an ningkan phok pleng tanglo bon sitame kopi apan si long e ki sompon ma Hamren constituency check artu arong aratum pherangke atum pen karja hut nang chethanun thek bangbe lason si Hamren constituency check artu arong anat pinan a department pen ke pangrom su do pusi check artu arong aratu nang thandun lapen lapu check artu medical sub center lapen public health engineering asai hem anta ingnam side si pherangke pen kahumridam hut thekdam long Dongkamokam ASEB along inut trial gohan karenabil kirung kerek abang putangka kepanglim birta kalong dun atengke notun gelani bitung reng tamala pen timung pura arong pen chenglok penana rong pen kirung kerek da matangka kachupanglim titi pusi aru ni pha ingko ICR ni birta long Edon pen sikasuri pho playing eta meter box tipidet lapen aningkan playing eta thanga sai ke claim ang thek kavedat ajok ongdung arara tu manghu pronglo non puta phenangke kahumri dam hut rubi sing terang rongbong rongphar Madhon Chakra, Ruhimola, Bordolo Lapen, Anjona, Sangma, Atum Labangso, Kisunga Putak Pinan Alam, Nang Pachinidun. Posa mana kata PPP nama mitar bosan hang bom lah si mitar bosan si pibon lo aja lo. Kalau mana karen bostu consumer, kemanji fancy nang itu posa kipidun lah. Kemanji fancy posa pidun lo. Koma bang fancy kipidun. Pranjol Guhai. Guhai dah lah di. SBS solo kan. Oh, nang tu kalau kipidun ke cengsi ke. Prothom pilo sita ke mana so 2000, 3000, 4000 pibon hai. Ambala 4000 pidel bo. Laso 4000 pidel api putang ek phong pilo 200 toka aru ek phong pilo 150 lah. Ambe total aru ek phong pilo 500 toka. 500 toka. Non 5000 fan mane 150 toka ba kom chalo. Moi e 3 din bhitorte moi buitar bosu loi thoi jam poa jalo. Ama alam ang de. 2 বছর আপ পয়সা কে kan ini gitu padi dol on ni kahe dol men gitu dia men sibidu nang men fulante rohimala bodol Pherangke bang thom chelang pet pen dongkamukam office an paledamlo pherangke atum tangka kipitang abang phubang phiatum amen taramlo bon sitame inuta amen longpon pe adun thu asep SDO dongkamukam pen Pherangke atum klardak alam kilongji aphan paledamlo sitame kanjingki kachathan anta apor chipipe lapen thang RD pipon pe lasi prajol gohan aphan prabjin pen tangka kachipi thuji aphan thihek pen apor pilo lapen jongsi labang so aputhak RD pipon pe pulote rohimula bordoloi atum nep ingnangsi ingsaiji puta pherangke aphan nang pachini dun পইচা লৈ গলে আধা পইচাটো ফাৰ্ষ্ট নিছে 2000 নে কিমান তাৰপিছত এনেকৈ কৰি তাৰপিছত এদিন আহিছে আহি পেলাই সি কোৰ্ট অফিচ কৰিম বুলি কোৰ্ট অফিচৰ কাৰণে সি লৈ গৈছে নেকি কিমান হৈছে নেকি এবছৰ বেছি হ'ব Nun malam sopor pandina paman biar tamung tan panik sana.
Aturkimi outlet opposite LDRB Difu Karbi Anglong, Assam. 10% off in every kitchen and dining items like Hawkins, Flax, Milton, Treo, Shreya Iron, etc. 10% off in makeup and cosmetic products. And grocery items. Jubu Sports Restaurant, HRSJ Complex, 2nd floor, Dharamnala Road, Difu, Karbi Anglong. The first and ever sports lounge in town. Tune you up with live music, Dare to Inject, Jam Pad, and pool game, where you can play with friends or play with legends, along with seafood items like octopus, lobster, prawns, squid, tuna fish, and many more are available only at Jubu Sports Restaurant. For reservation, contact 9957381813 or 8638462619 or 8812998125. Ganj Assam Hill Small Industries Development Corporation pen Arniwang Hemalong akenang sa hormu ason salam pontanglo. Lasinang litum Arniwang kenang sot kecuason la penthesri alang hithi gulat along longpon ikji. Kang sirtang kijun alang, tharwe alang, theso alang, kecu ajam tu, tharmit aduk, thelua kreng, chitronola, upthor pen chenglok ongdung hemalong akenang sot hormu longpon ikji. Dinam upi putat bertalong bangtulo hanjang longso the Dromco Express as a ham along non hedjong Karbi Student Association Inglong Pho Bogajan Regional Committee Dunmai Phulapen Lamjai Sarpo Kangbura Timung Pen Chepahim Pupon Amai along Perangkia Mai Kepadopon Perangkia Mai along Kitanpon Atenki number 2 Karagaon Balijan along Chiri Pharu Krihinik Karbi Anglong Autonomous Council Soil Conservation Bamboo Farming along Li Kedam tang Ciklo Joni Malompen Dimapur along Kido Nagatum Satellite Village Kesalam Jipu Amen Pen JCB Foxline Pen Longley Angton Pen Pasur Jablo Laso Alam Ahok Pen Kachini Jiapan KSA BRC Atum Adiman Palidamsi Humri Damlo Halada Kedam Pensi Nagatum KSA Atum Apan Lahai Alam Nang Pachini Dunlo Laso Along Legi Kedam tang 1997 Aninkan Abarim EM Ramsing Tokbi Soil Conservation EM Kedo Hud Bamboo Farming Apan Ket Pathik tang Along Ledo Lasi Non Alang Litum Pen Karju Abangke Karbi Anglong Autonomous Council along le Kupuson Sin Naga Atum Satellite Village Kapinchong Jima Pusi Manghu Hakpen Karju Pado Jongsi Karbi Anglong Autonomous Council tum Kachujol Kali Pulute non alang litum kachunungri pon atenke non prabjin pen la solong le kachelang dun paprabji apan pachini Karbi Student Association Bokolam Regional Committee hin pen prabjin pen labangso a permission to withdraw back nei la sob withdraw trade leputante nilitum Karbilochari song Bokolam Regional Committee lapen ke Bokolam subdivision angkang kedo Karbi tumaan labangso puthara pro kamke sai sitame nilitum deng nang koppo jong se alang litum labangso sai prabjin belang litum deng koni e leputante nilitum Bokolam subdivision angkang kedo arat lapen ke Karbilochari song Bokolam Regional Committee hin pen independently alang litum pan karang khas sitame tawar karang khas sitame nilitum padunang koppo lasila bangso asai prabjin pen dengpon pupusinili Karbi Anglong Autonomous Council CEM makahai tulerong hang sarpan sitame chuning ripon padolo lapen ke labangso along lilong lapen ke balijana hawar along ang susay kasing thura asai kedeng ponji fansi alang li fanchu ni ripon lo Anparada Law and Order Administration Karbi Anglong kaprek asawatum lapen Karbi Anglong Autonomous Council chilang adunji apan chunungri Jongsi Chelang Dunde Pulute, Kapere Meme Ang Sidolo, Lasi KSA Atumpen, Nagaland Atumapan, Indefinite Road Blockers Asaitame, Dengnang Kok Poputa Pachini,
Pherang KMI along KSA Finance Secretary Salom Ki Rongha Game and Sports Secretary Bigom Rongpi Klembang Phu Pradip Hanse Lapen Ari Sang Hautum Chetong Dun Lok Sabha Kilik Arni Ketebok Langdam Pen Aru Inkoi Arni Guwahati Srimanta Sankardev Kolaketra Auditorium Hall along Kethom Angdeng Northeast Democratic Alliance Thihek Pen NEDA MIP Pado MP Kilik Apan BD Sore Kachapore Amai along BJP Ateripi Amai Phu Amit Shah Assam Meghalaya Sikkim Arunachal Pradesh Nagaland Tripura Manipur Chief Minister Anparata NEDA Amai Phu Himanta Biswa Sarma Minister Pijus Hajarika Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Rongha Atum Chetongdun Renti News Time berita Bangla Pansi Kangton Poniglo Dome Thangme Kardom